ya namba 13. Mawu a Mulungu akuti kenaka ndinamva mawu kuchokera kumwamba kuti lemba kuti odala anthu amene akufa ali mwa Ambuye kuyambira tsopano mpaka mtsogolo. Inde akutero Mzimu akapumule ntchito zawo zotopetsa pakuti ntchito zawo zidzawatsata. Mulungu wabwino ndi wamkulu amene amadziwa kudalitsa adalitse kuwerengera mawu ake. Popeza mawu okhawa ndi osadzatha. Nabadwa kale nthawi yangu azine. Ndaonapo mafumu otchuka ufumu ukutha. Amanena nthaka ino ndi yanga idang'ambika adapita adayisiya. Ndaonapo anthu onyang'wa kwambiri zedi. Amatama kwa basi. Adatha kusosoka ngati silipasi. Dziko limatembenuka. Ndaonapo akazi okongola. Kukongola kukuta nkhope sikuchita makwinya ngati mizere ya mbatata ndi kumapita. Ndaonapo kondedwa anthu achuma chuma chikuta akuvala silipasi ina mbali yawo kumakhala. Koma mawu a Yehova adzakhala mpaka muyaya. Ameni. Tiyeno kondedwa tipemphere chauta Mulungu wathu sinkadayimirira ine pamaliro apongozi wanga amene andilera amene 2016 adandilandira mudzi muno. Ambuye ndikuyimabe pano kuti ndipereke mawu anuwa chifukwa cha bambo awa. Bambo ya manyenga kwambiri sadzudzulika kuthenga sakumva wakutchalichi ngati angamve ndi wammaliro omwe ubasi. Chifukwa cha ameneyo Ambuye ndafumata misozi yanga kuti ndiyankhule naye. Ambuye ndikuyima pano chifukwa cha mayiwa ngati pali mayi osowetsa mchetera muna wake ndamene kuyankhula kwake zodiac singambeko. Ndani adzamudzudzula mutakhala chete. Patseni mtima wake ndiyankhule nawo. Yehova sinkadayimirira pano Mulungu wakhulupirika koma ndikuyima pano chifukwa cha achemwaliwa. Achemwaliwa ndi uhule adadziyeretsa nkhope yawo kuti adzilanda amuna ozingwa iwowa. Yehova ndikupemphera patseni moyo wawo ndikambe nawo. Sinkadayima Baba koma ndikuyima chifukwa cha chimwene cha mbawa Baba. Mnyamatayi ngwadzito ngwa mphamvu koma chifukwa cha chibaba chaka chasu suyo akurupayu. Patseni moyo wake ndikambe nawo. Mdala wonyenganyengati wana ucha ndi uyu ali apa. Yehova mweyi ndi omwewu. Patseni moyo wake ndikambe nawo mu dzina la Yesu. Amen. Kondedwa tawerenga mawu a Mulungu kuchoka m'buku la Chivumbulutso chapter number 14 ndimeke modzi yoke 13 imene wolemba kuti ndidaonetsedwa zambiri zina idafikapo nthawi imene ndinamva mawu akuti talemba tsopano kuti wodala ndiwo amene akufa mwa Ambuye kuyambira tsopano mpaka kutsogoloko. Chifukwa Mzimu akuti amenewo ndi amene akapumule kuzolemetsa za dziko lino popeza ntchito zawo zidzatsagana nawo limodzi. Ameni. Kondedwa mwa mawu amenewa atiphunzitsa zinthu zitatu izi. Choyamba, imfa iliko ndipo tipita ndithu. Ameni. Baibulo sili kuti ndidamva mawu akuti lemba amuna okhaokha sadzafa ayi. Baibulo sili kuti ndidamva kuti lemba mafumu sadzamwalira. Sidatero. Baibulo sili kuti lemba matundu okhaokha sadzafa ayi. Akuti wodala tsono amene akumwalira. Ndiye kuti imfa ipeza ndani kodi? Aliyense. Zori mudzamwalira musamachotsere ayi. Mupita. Kaya akutengeni mkorona. Kaya mukagwidwa kuchibwezi nkukutibulani. Kaya mukafera kumowa. Kaya wena akuchitani chambu nkunyenga kuja. Koma mukufabe basi. Ndipo wena akufa chifukwa Mulungu atani kodi? Ameni. Okondedwa ndimanena kuti ndabwera mudzi muno zaka zingapo. Ndipo ine ndine mbusa nkhoma sinodi. Apongozi anga ndikadapulumutsa
akadati azibusa amapulumutsa azibale wawo. Koma ngakhale ino okondedwa sindidathe kukwanitsa kupulumutsa moyo wawo. Tikakhala kudziko kuno nkudya nsima anthufe timayiwala tsiku lani kodi lomwalira. Mpaka rumwe akadya nsuku mkuyiwala tsiku lani kodi lomwalira. Mpaka kunyenganyenga ndipo ine ndimati enanso siku adayiwalayi amakumbukira kuti adzafa ndi amati mchiriretu ndi utengazi mayi ngati nkhuni zochera ufuna ati achiriretu tengazi mayi achiriretu. Ndimati pano ndigwirizane ndi woyimba wina amene adati osamafinyika mesa moyo ndi wanga ndizivutika kodi mbogosi mulibe pate mbogosi mulibe bala amakamba zoona. Koma dziwani machitachita osafinyikawo kuli chilango kutsogolo kwake. Moti maligamiro nonse amene mudanyenganyenga muli nazi mayimbwerekete simukufinyika mukuti uko mwana mwanga sasagawa uko mwana osafinyikayo zikomo koma imfa idzalati kodi. Oh yes. Yes. Ndikambe nawe chemwali siwalanda wamuna anu wake acho usafinyike zikomo koma tsiku ili lidzakupeza. Unenepa ndalama zochita kulanda kuno muno wake iwe tapenya kuno ndukakwanira koma tsiwa imfa ikadzabwera sudzathawa. Ameni. Haleluya. Amen. Ziliko zina kudziko kuno timabisana. Ziliko zina kudziko kuno okondedwa timatha kuthawa. Ziliko zina kudziko kuno timapanga diza zisatipeze koma sinkhani ya imfa. Inu kaya dziko lapansi lameza wanthu anthu andalama pamaliro pano sakadakhala pansi tikadamanga matenti kwa alemekeza dziko lidayasama adapita. Ndewene mulaine safinyike moyo ndi wanga zikomo koma kusafinyikako kudza kupezetsa apa. Ndimati ndingonena moona mtima wena ndimati ndikambe nanu pano kufutika ndi kusauka kwina kwa moyo wanu kusowa kwa mtendere kwa mtima wanu si chilango cha Ambuye pa ino ayi koma kusafinyika kwanu kwakufisati paperepa. Yes. Mudaziyamba ngati mashata wena mukaona kuti aluwonda adaziyamba zalaka zakanika ena ndo alipo amitala wena adalunenepa kale lero ulibitse mpha ili laka kusafinyika. Ena menu yankulamu auseka adagwira pakamwa ifa mano wena kupha adachotsa zotsatira zokusafinyika okondedwa kusafinyika kuli kwonse kuli zotsatira zake. Ameni. Koma choti mudziwe okondedwa mungaphuphe bwanji mdziko lapansi tsiku la imfa lidzabwera. Ameni. Ndikambe nanu nonse amene mmakwatira kwambiri sikuti kukwatira kwambiri ndi fundo ayi. Ine ndine modzi mwa abusa ochenjera mitala nkhoza otenga koma nzopanda zero ndizopanda chiro. Ndimati ndingonena nonse azimayi amene mudatengedwa kukhala pamodzi zodula sizichulukira koma zochipa. Ndinu abwezi wake wakaunjika chimene aliyese akhoza kuyesa mpaka unjika kuyesa ndulele kade mama kuosepa ukhoza ukongosa pingapo umavala uje kuti unjani kodi uyu ngaunjika zodula sizani kodi sizichulukira chifukwa mapereka ndalama mtima udani kodi uwa ena kwati waso eni waredi kumitala mbale wakaunjika nango ukadatani ukadakhala nazo zeru sukadachita zoti. Koma dziwa ngakhale munganyoye bwanji malemba akuti odala akufa mwambo kwa imfa ilipo. Ameni. Namba 2 Bible likuti lemba kuti odala amene akumwalira ali mwambuye. Bible sikuti odala amene akumwalira ali m'mitala siri kutero ayi nkana kuti amitala adzafaso koma Bible likuti odala ndi amene pakufa adzapezeke ali mwandani kodi.
funso la pafupi muli kuti imfa ikupezani kuti tapenya kuno kaiwe imfa ikupeza kuti chifukwa imfa ilandidwa kuti ikupeza wena ari imfa iwapeza ali akazi ang'ono imfi zili mbuku mutu ali ayi ndine wang'ono Bible kuti wodala amene akufa ndi mwanani kodi mwambuye Bible sili kuti wodala amene adzafe ali mchalichi ayi Bible sili kuti wodala amene adzafe ali abusa ayiso ndimati ndingolengeza pano ngati pali business imene ili yotentha ina ndi ubusawo komirizeni makamaka aulesiwa odiyaza ulelewa wosagwira ntchito ngasikupusa kwa anthu enaku koma galiza ngati ukampatsa munthu chinthu ndekuti iwe sikuyendera chifukwa wena ali kubusa ukamba ka ulesi ufuna ukolola posalima wasanamwedayitana ayi ndimati ndilengeze pano odwala mutu sangasowe apapayi sosafuni kuneneraso ayo ndikuona wina udwala mutu apapa sangasowe azimayi osewa wina amene anamutibulako amuna wake dzulo sangasowe alipo apa sikuti osewa mabanja wawo ali bwino ayi wena pobwera kuno kwachokera mkhichini adambanatana na amuna wawo zilipo sosafuni kunenera ameni malemba akuti odala amene adzafa ndi mwanani kodi abusa abodza atu alipo ine ndikuyankhula panopa kuti lekani uchimo abusa anzangaso amava magauni kupati yawe kudya kwa Malawi na abusa mungu afuna nyani kodi afuna vana amatero koma mvetsani malemba akuti wodala amene pakufa adzapezeke ali mwambo amen adalapa machimo adamudziwa Yesu ataleka zonse zadzana nakhala mwambo amene ndi odala sakuti odala amene adzafe ali nozimayi ukufolo sakuti wodala amene adzafe aumwaka jasu ayi sakuti wodala amene adzafe adagwira ntchito za chifundo zolowa zibambo ambiri osawakana ayi Bible wodala okhawo amene pakufa pawo adzafe ali ndani woli ali ndi Yesu chomaliza akuti popeza ntchito zawo zidzatsagana nawo limodzi kalikonse mukuchita pano kadzakutsatira ameni alipo tuwena pano angatsikana koma ndimati nkambe motsindika ndi nchembere gandule adataya mimba ndikukamba zona alipo wena anganyamata koma adachimwitsa kwina kwake ndi abambo ake aujeni alipo mpano enanso mulimo panopa wanandimpwecha kwina kwake amati mwanaye abambo ake sitiwadziwa koma ndiye wazolika iwe kumene ndebamba mwanaye mukhoza kubisa ku dziko lapansi koma malemba akuti ndi chani chimene chidzamulaka mbuye mudzapita kuti kusembera mwanani kodi kusidzatheka ushasha umaphweka tili ndi moyo palibe munthu amakhala dolo atamwalira ayi enanso manena kuti pola ine ndimwalire nkapumule malemba akuti amene akapume ndi amene wafa ali mwa Yesu ndekuti amene wafa asali mwa Yesu saukapuma moti chimwene msathamangire kuzilango zowawo zikusokola ameni ene timatika jasima ya chakwelayi nkumati ayitere ineyo ine bola ndife nkapumule kulibe kupuma kwa wasalapa kulibe iyo odalanda wamuna anu wake utafa lero sukapumula ukazitha imashe chanzeru kabweze aliyese wosalapa tchimo akafa pano sakapumula ineru ndayikapo ndili kuvisaza kwawo kwa simba zako kumalomo mbiri ndikumva kumeneko nkunena kuti adalipo makosana magalagaza adafa nyanga zawo zomwezo adapita
amene akakuza kuti lero silowa sulani kodi silowa koma lawo derani kodi atapita lero umulaika gospel lili phe kumalomwa chimwene kudabohoka kudaphweka atapita haleluya amen nanuso lanu timterani kodi chakwa kudzikalira kupita kwa pongozi yanga mayi wanga siku lina mudzakhala mulino mwarani kodi mwapita mayironyadira munangawa ujeni mudzasiya wenaso nkwarenga amene ache kaya akasangawa mfolo ali mbali mwa dzenje adzakulawirani pitani bwino wena mbali aikalirani muyang'ana nali kuti muyang'ana ife likozo kusungani poti awarani imene dziko limachitira shanzeru pezekani muli mwa Yesu ameni ambiri salapa chifukwa amachita manyazi potadasiya mbakana malemba akuti ukandikana ine pagulu naneso ndarani kodi bwanji mulolere kupusa pola kumwamba mbukalowe bwanji mulolere kukhala ngati kape nosamidala mali kuzeni yankho lina kaya khozo nene pakhocha akaziwe nawo mukauza khoti kuti zankanika khoti silikakamiza munthu apecha tani kodi chamkanika ngati akafuna ndi mukapasa kuti aitono jaji kalufuna renga ndiwe mayiyo ine samkanika ameni kwabwino kuyaluka pola kumwamba nani mwani chisankho chili m'manja mwanu pakuchoka kwa mayi wanga lingalirani kodi imfa ida kupesani panopa ikoso kupesani muli kuti ndipo kodi kumambako mungakalowe pena patali kachithamira komweko muzinkamba mmafumuwa ambuye ndizinazo amen tipemphere gawo loyamba limene munandipatsa ambuye ndakwanitsa kupereka latsala ndi gawo B lakumanda ndikupemphera kuti monga mawu amveka lena sayipira akufuna athawe ndikupemphera ambuye kuti asathawe kumanda mpafupi apite ndithu gawo B akamve kuti kapena mwina kunyenga akazi anu akewo akhoza kusiya kuti kapena mwina ambuye chemwaliyo pabanja akhoza kukhala chifukwa pabanja salimba ali ndi ana ambiri azibambo osiyana makala ziwonse awanthu adaberekapo ambuye ndikupemphera muthandizeni amvetsetsa abwere kwa inu ambuye limbikitseni kuti mawuwa ndipereke popanda mantha chifukwa ngati pali wina amene akuvutika ndi chiwanda cha mowa ndachimwe nazo likawa bwezi ali patali kwambiri zeni amalima bwino ndithu koma mahule ndi amene amadya ndalama zake ndikupemphera mumasuleni mthandizeni ambuyetu awangolemekezeka ali ndi udindo ndithu amenewa anthu amapatsa ulemu koma zochitika zawo popi weniweni isopanda nzeru pembedzero langa amve mawuwa ndikulapa mtima kuti akamadzafa adzafa ali mwa inu Atate ndikupemphera mayi uyu amene ndi nkhalamo adachita kauta amuna wake Yehova ndikupemphera kuti musinde maganizo ake akamasule angaononge zabwinobwino mwa Yesu Khristu amen